su letto di Briciolino Smosso. Quindi andare a terra è un attimo.